Mayat katel kang rawi. Nanging asa seorang agung, kebon abang, kupentang kanan kiri. Engko pasetan. Ya, ya. Wéh. Déwa Ratu Agung. Suka wirya tan pariambat. Tiang idup titiang lamun mangké. Napi té mawinan, napi té sané mekelan. Duaning para sida kadi déwék titiang ité. Memekul memarekan iriki ring Puri Semarapura. Pamekas wénten iriki ring jagat Klungkung. Ngiring minakadi sapamargan Ida sugra pabulan mangda titiang nénten kacapra pawanten niki. Sané mapapasih Ida Déwa Agung Wéh. Yéning kowe kuat wicaksanan Ida ngamel jagat Ida. Nénten wénten nyaman patut. Waluya sakadi Sang Hyang Awatara Wisnu tumedun ring jagaté ngeseng sané mawasta papa malu. Kasayan ikang papa nihang parajana. Pibuat Ida Betara Dwaku. Ngicalang sekayaning papa sané wénten iriki ring Pratabjana ring Semarapura. Pikamkam Ida Betara Dwaku. Sané mangkin boya jana tios. Wantah pacang ngarang upacara yadnya. Pamekas ring Betara Langit Ida makasami. Yadnya sané kagelarang antuk Ida Betara Dwaku, Jé. Hoi. Kabilih-bilih kapuput olih sira Sang Maraga Sulinggih. Sugra pabulan sira pranda saktiné. Uwit saking jagat Begong Pepatut. Niki té mawinan nyansan-nyansan rep ikang jagat. Pratabjana makasami. Sumuyug ring titah Ida Betara Dwaku. Kala rasa punika, Ida Betara Dwaku tetes weca ring para panjak makasami. Wah. titiang ngelah adi. Adi, adi cai té. Pesuang, pesuang iban ci. Jeneng cai merenges, cai. Merenges, jeneng. Orang ci wibawa puri Semarapura. Nah, yén maksud cai kéngkén cai ulah tekong tenang ci. Ulah tekong tenang. Pesu magending nyemak ke WC, magending nyemak nasi, magending nyemak sandal, magending. Nyén orang sing butuh cara cai. Li, hei. Né suba cang ané madan pelajaran di rai kita kala cang magending. Mun padi cang orang mau pelajaran kéngkén. Dini pelajaran ané madan suara bang dina. Ya. Angkala di tatkala cang magending mawirama nyata beli. Ya. Dua cang maan ané madan. Oh, di tatkala ci magending dah dua ci maan. Nah. Apa sih? Ada ané madan wirama. Ada madan wirama. Né nomor dua ada ané madan wirasa. Ané madan wirama. Wirama cang magending. Hah? Yén né madan wirasa tawang beli. Ané madan wirasa. Wirasa itu pang bisa pada rasa ngapa né lakar gendingan. Duh pinaka anggon titi pangancan. Pang sing ulah-ulah magending, liu nak duang makawin, liu nak duang magending, kéwala sing ada rasa pang beli nawang. Oh, yén pang iraga magending, pang ada rasa. Pang ada né madan rasa. Kéwala yén lebihan magending, sing butuh adané. Ah, yén beli ngawak di jalan-jalan, mirip orang itu. Angkala di kendenge nyata beli. Né suba kocap ané madan pekawan kita kocap. Ané madan pekawan kita, cai. Pekawan kita té sing jalan. Pekawan. Duh pinaka paragan Ida Sang Hyang Parama Kawi ané patut sungsung baktiné nyata. Paragan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Benar. Gitu. Kita tu sing jalan gegedean ditu iraga ngalih ané madan. Ya. Ya, suba pekawan kita madan gending cara jani gending ketuhanan. Benar. Wah, itu mau cepat warga sari. Duh pinaka anggon iraga jujur di tatkala jujur Ida Sang Hyang Parama Kawi. Oh, ring ida dané ané seneng monang mawirama pekawan kita berarti itu. Sing di tatkala angkala pekawan kita té kocap. Sing di tatkala kita Sang Kresna ngicén pitutur ring Ida Sang Apitutur. Sing di pekawan kita nuturang ida takut rangga kan? Benar. Ya. Sahananing ané madan kidung, cuma kejang té kocap ané madan pekawan. Kidung Sekar Agung, Sekar Alit, macepat dong. Benar. Kita. Oh. Kalau undang ikan si malu. Pasir pojok. tengkik-tengkik ya, boleh. Énggal-énggalang Wawan ngayah di panyineban PKB kalau jani. Ngayah panyineban Pakrayan nyén sing ada mabalih né. Nah, diastun iraga maan sidori beli. Oh. Nah, iya agung suba majalan iraga maan sidori. Agak ada mabalih. Diastun terbetik-betik lagi mabalih. Duang tali, duang telung tali lagi mabalih. Di dogén depo mabalih. Beli? Héi. Diastun anaké berbedik-bedik mabalih anaké suksma. Ada suksma ada. Suksma. Ketimbang sing ada mabalih. Eh, nyatu mesti. Né ada sing gumi sing ujang né. Tuh Déwa Ratu nyantai. Iya, cai alih beli uling Klungkung apa tuh itu si marah tuh. Beli? Mé Déwa Ratu. Sing cocok si nama beli. Sing cocok? Uling arep pesu aké suba cacat beli. Pamapatan sing cocok uling Klungkung di depan umum cang lihat beli kéngkén kadi rasa mirip sakit ati. Iya, nyén orang ci luwung kéto takon ida dané to. Eh? Woi. Yén iraga mau nyama rwa bhinéda, nak mula sing ngidang iraga masahan. Ané madan rwa bhinéda. Rwa bhinéda ada né jelé, ada né melah. Ada jelé, ada melah. Sama takon kén beli ya. Ah, berapa takon ci? Yén nyén ja. Yén ada nyacah gumi Pelekaran, nunas merta ditu, beli nawang apa kocap? Apa kocap? Ten nemu sing jadelan majoning tenas padidi tu, Bang. Serem né majoning tenas. Sama takon kén beli. Beli lepas diri tu. Cang uling Klungkung asli. Nunas merta beli ditu. Di Klungkung. Aé, kon beli nyacah-cah, yén kéné tolak beli, né bebeli, satmaka nyelekang gumi Klungkung, yén nyacah beli dialog cang cara matur pengkal cang, patuh yén beli, nejuning tenas padidi bang beli nawang. Nah, sepet-sepet mau nyén ketut, nah. Iya. Né nomor dua takon cang, beli. Nomor dua, apa dia? Idup diri je. Hah? Idup takon cai. Matén beli dija? Cang idup di Klungkung, mati pang di Klungkung. Oh, nunas merta? Di Klungkung, ha? Iya, ada lemo nyelekang gumi Pelekaran, tun tongos nunas ané madan merta bang beli nawang. Tuh, patuh, yén cara cang, majoning sokasi padidi, bang. Majoning sokasi padidi. Majoning sokasi padidi. Nyén ja mirib ida dané, pemimpinné cara jani di gumi apa pamekasné di gumi Bali. Nah. Asal bo nyelekang, bukan gumi Bali, tongos nunas merta. Ya. Satmaka majoning tenas padidi, majoning sokasi padidi. Mangkala kocap bilih-bilih iraga di gumi Bali. Lemo temporatan kocok pitra. Terlepas kata lobok di cawah anda di muka. Nah. Dok Déwa Ratu nyanta beli. Hei. Ngiring kadi rasa pamargin Ida Betara Dwagung sing. Kadi pamargin Ida Betara Dwagung. Boleh, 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 boleh. Pas saja nyanta. Woi. Bencingah puri Klungkung itu. Kadi rasa sing ada nyaman, ada di Ida alang cai sai. Sing ada. Oh, ayuning tui swarga loki, maso dening Ayodyapura disaya. Saja nyanta beli. Iya suksuk dini di mercapada. Nah. Sing ada kadi rasa lakar nyaikin kewibawan dini puri. Dija alang cibel cai. Apa buin di swarga? Oh. Sing ada kasur kawibawan swarga, kén swarga, Swetan Swarga. Nah, tuh kemarin beli aja cai sing kéto tadi ané madan parekan. Parek kinaraning. Ngiring sapamargin Ida Betara Dwagung. Ida kadi pinaka Betara Dwagung ring jagat Semarapura. Nah, diastun cara jang wipuking ngarta brana. Nah. Sing surut-surut Ida Betara Gigi ané madan Sang Hyang Betara Kawi sing kéto puji. Tuh mawinan iraga di jagat Klungkung, pangalih sejarah, sing kéto. Ya. Puri Semarapura pinaka sumsuman jagat Bali. Bro. Pratapa tuang ilang awe sukani tanang rara. Weh. Gitu ya. Dua saja cara menyintai deh. Pamekas ngiring kadi pamargan Ida Betara Dwagung. Pang sing ulian cai, ulian beli rereh kadi wibawan Ida. Nah, lan, lan, lan. Mapan Ida sampun jengkep ngaturang yadnya. Né jani apa ada pikobet Ida Betara Dwagung. Nah, nah, ya, nih, gitu. Lan pada sayaga tabdaban. Nah, beli. Naon kalih sampun ayat mijil sira Pati. Mamitang lugra titiang Ratu Betara Déwa Agung. Kadi titiang parekan duwé ngatur kadi sampun sayaga napa? Kadi sapa medal sira Betara? Nah, kéto ya. Risampun medal sira Betara Déwa Agung, ica aliang cai sai. Paman sira Déwa Agung Jambu. Jarakanku kita makeruan sanak sedaya. Inggih, saking nawangan Ida Ratu Agung. Kéwala pada wak akesa jalingata makeruan ri kahanan ikang kayu. Titiang sampun misadia, jaga nampa nyuwun sakadi ker pawecanané Ratu sakadi mangkin. Mapan mangké sira duanta kimula sampun sida. Angaturaken ikang akyata. Ri Betara Lelang. Sayuwakti sakadi baos Palungguh Cokor I Ratu sampun prasida ri sajeroning nangun sané kuasa yadnya. Pinaka Sang Brahmana pamuput natania kana singsa. Sira Pranda Sakti Enténg. Ida Sang Ratu Bhagawanta Brahmana Sakti Enténg punika pinaka yadnya mana yadnya duwé. Kéwala. Ana manas tapa juga iya ning ulun kaya mangké. Kéwala lacur-lacur nyan paman sareng pamargin ajin paman. Ri sampun jangkep ikang yadnya marikanang Semarapura. Disubané puput ri sajeroning pamargin yadnya nati paman. Sira pinaka bhagawantaning ulun atilar saking puri Semarapura. Lima karana susut ring sajeroning yadnya. Ri sampun ningalika Sang Ratu Brahmana sing kéto. Natan ya kana sisal Pranda Sakti apa ngaran? Nénten ja wénten sios Ida Ratu Brahmana Pranda Sakti apa? Yan kudang ari lawas sira balung désa sedaya mangkara patih. Sampun sida tumuju gani kanang pasraman Bukit Abah. Yén angono nyata paman utus sang atikmu nyelak ane matan ke Bukit Abah. Tuan sida kacuduk dening sira Bhagawanta ki ulun. Kéwala makejang tanpa hasil tanpa wali pedagang. Déwa Rama maringat sira Déwa Agung. Ruminget sira Déwa Agung Cambe kaya mangké. Nah, Paman, éling-éling aja jani sing pamargin Ida Sang Ratu Mahapati. Sira imel amita sing lawan kanggo marikanang puri, pamecutang. Wénten sakadi pamargin Ratu, nunas raya kanti mrika kejakan pamecutang. Kéwala natan anu juga pinaka duta saking pamecutang. Umedek takil marikanang Semarapura. Kéwala, Paman. Yén amutu makelone pati rasa konden, konden masih aturane mau. Amit atur jalan. Kadi wénten tios ring pencingah puri sami. Minab-minab wénten tangkil punika. Sini. Maklum, pasang sampai kiai ati di patik sira kaya mang. Nugra titiang Ratu, purun kadi titiang ngejak daging atu. Pamit nugra titiang Ratu Betara Déwa Agung. Titiang sané mangkin pada tangkil ring pepadan sira. Nara Kandawané, iya, iya, nek iya tumungaran, ora ana tamat juga. Titiang boya ja nanda tios. Titiang ora kanong saking puri pamecutan. Mangka tiang apa? Déwa Prabu, panjenengan kula nama kaliyan Prabu parikanang jagat Semar. Minangka wénten sawaja karya sané katiba ring titiang Lurah Saratu Betara Déwa Agung Bapak. Mangkana, mangkana Déwa Agung Prabu. Luwih miring tinggal. Sok tangkil murah. Wah, iya, iya. Wah, wah, iya. Mula saja ada pakepah jagat diri dani murah. Murah anu. Oh, hari wau sama. Déwa Prabu Semarapura. Lugra titah. Makita lugra titah Ratu Betara Déwa Agung Jambé, pinaka pamucuk jagat Semarapura. Yan tunian sama kedua kaya mangkin, warahna lawan warahna kaya mangkin. Ri sadinane mangkin inggih pameluk Paduka Betara Déwa Agung. Icénin titiang. Orang icénin titiang. Bisa menapi wénten semaya. Wus mangkane. Hakim. Ngurah anu pamecutan. Nah, ngurah anu pamecutan. Kéwala rama kena sabdan sira Déwa Agung Jambé kayun. Pirengang né dadi ada yang untuk awacanan atinya Paman. Mari kudang lawas ikang kalang ira. Anu pakai paring kanang Semarapura. Nah, né dadi, ajé newang ané madan di koma, di jagat Semarapura. Ngadan ia kana sisal ri, sok butilah sira Bhagawanta Kimulun, maka ngaran sira Brahmana Sakyapa, mari kanang jagat Jawa. Ri, sapatinggalina Sang Raka Bhagawanta, lunga kemu ka Bukit Abah, Semurahan. Tiang kudang para mate balok ing sasampun sida anut. Tuan sida peparo kelawan sira Sang Brahmana. Kanti rasa makejang, makejang pandang ati panu pemate. Mangke sira murah anu pinaka duta. Sira Déwa Agung Jambé, peparek kelawan sira Sang Mahayana. Lo nyata tujuan aja nyine murah kepada murah pinaka. Tujuan aja semua nyelakang ke Bukit Abah. Wah, kadiang kenapa kita murahan? Dah, mangke pada kumatur. Oh, hari waktu samaan. Pokoknya, Déwa Prabu Semarapura. Berarti jangan lalu Betara Déwa Agung Semarapura. Iya, dunia sama kali duit kali lek sira kelawan ulun kayu mati. Iya, nek sapunika kadi kita. Betara Déwa Agung ring sisian titiang kekapan titiang guna payatna. Sira murahana, tuan wani kepal, tuan wani tulak, di pamitan sira kayu mati. Titiang murahana, lan prasida tulak ring titah Betara Déwa Agung sane mangkin. Yan tan rempah ikang suku kiwa dengan. Yan tan meledak sira Sang Hyang Agung, tuan wani sira murahana kayu mangkin bari kanang takat tuan. Yen nenten ngantos rebah bau kiwa dengan titiange. Meledak Sang Hyang Agung ring angan cara titiange. Titiang nenten lakar matulak wali mriki ring Puri Semarapura. Oh, iya, tunian sama anu enak-enak kalungguh sira Déwa Agung Prabu bari kanang saja. Ayo, murah anu mangke. Iya, ning siksa mangke. Ya, maris pada atika rasa di kanang pasraman kita. Oh, inggih, karat, karat, Tuan. Yen sakadi sapunika tel kawacanane, titiang, titiang jaga terus, terus, Ratu, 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 Ratu. Oli curakaning ulun pitu mangkurwa kayu mangku. Nah, paman, paman, parekan gelah saja aku kedah. Apa nanu sabda sira Sri? Dua kepala kayu mangkin lawan itu. Iya, ampun, aduh. Wisaman ida Betara Déwa Agung Semarapura. Lah, tumangkin ton puri lapang ira, lumah kumari kandang bukit apa? Sedinane jani, Paman. Ngedot kadi pajalan kendang, kemu nyucur pasraman Bukit Agung. Inggih titiang Ratu, Ratu Déwa Agung. Yéning sakadi sapunika, ten pawecanan kalupuk Ratu. Terus. Terus. Marga titiang pacang ngiring samarga. Lintut! Yén namung ni ada tel bucanan sira Betara Déwa Agung. Wéh, kanti rasa semangaté begebu-gebu jani. Né jani lakar nuju ané madan pasraman Bukit Abon. Lah, né jani taukin para panjak. Nah. Para jurit, ya, madan. Para jurit, para patih kami. Jani lah pada dadaban sai dadaban para panjak. Nak, nak, yén né kita beli mantan. Sang lakar pengarah, sang lakar. Lan jani yang perlu ada. Oh, para panjak. Ring Semara Purwa. Yé, yé, yé. Né ngalah kena bubuk pirata, né? Wéh. Mai, mai. Mai, jalan, né, né. Mai, né. Ada sing adanya. Né orang sing adanya. Hah? Nak tua suba buta, né? Hah? Aduh, Betara nak tua suba buta, lakar bareng begitu, gaman gitu. Apa orang? Apa buta, né? Hah? Apa buta? Orang nak mabuk. Hah? Kabarang? Hah? Kabarang? Ah, ngene. Yén amuda badan ko sing apa-apa barang ben mai. Buta. Ayo. Anda perawatan. Iya, badan si jelek nak buta. Iya, iya, orang luwung nak buta. Nak buta tu nak mula sing ninggalin. Mula sing ninggalin yang orang. Né jani lakar nuju ané madan pasraman Bukit Abon. Lah, né jani taukin para panjak. Nah. Para jurit, ya, madan. Para jurit, para patih kami. Jani lah pada dadaban sai dadaban para panjak. Nak, nak, yén né kita beli mantan. Sang lakar pengarah, sang lakar. Lan jani yang perlu ada. Oh, para panjak. Ring Semara Purwa. Nggih. Né ngalah kena bubuk pirata, né. Wéh. Mai, mai. Mai jalan, né. Mai, né. Ada sing adanya. Né orang sing adanya. Hah? Nak tua suba buta, né. Hah? Aduh, Betara nak tua suba buta, lakar bareng begitu, gaman gitu. Apa orang? Apa buta, né? Hah? Apa buta? Orang nak mabuk. Hah? Kabarang? Hah? Kabarang? Ah, gitu. Yén amuda badan ko sing apa-apa barang ben mai. Buta. Ayo. Ada perawatan. Iya. Ada yang jelek nak buta. Iya, iya orang luwung nak buta. Nak buta tu nak mula sing ningalin. Mula sing ningalin, yang orang ningalin buta soles udah nak bisa. Sing ningalin tu apa buta? Iya. Buta. Butanya orang luwung buta. No, asal dong buta. Apa luwung buta? Apa catur sing nganggep buta? Catur sing nganggep buta. Ada buta netra. Buta netra. Ada buta laksana. Buta laksana. Ada buta wicara. Ada buta wicara. Ada buta peminah. Ada buta peminah. No longan buta netra. No longan buta netra. Ketimbang buta laksana. Ah, contohnya? To liu cara jani. Contohnya liu cara jani kan? Ah, ngawang-ngawang di mau laksana. Ngawang-ngawang di mau laksana. Ah, tiang kadén timpal, tiang kadén nyama. Muni kan tanah tukang Bali. Bagaimana timpal nyama Bali, tur Bali, lawan kebuk. Iya. Dong kamu lakon. Buta laksana. Buta laksana. Ah. Ané madan buta laksana. Nah, ané ya nak buta netra, kemudian karuan kan ayo bumi. Eh, buta netra, mana karuan ayo bumi? Karuan. Kan ada ané buta peminah. Ané madan buta peminah. Peminahné bau pendek. Oh, peminahné pendek. Oh, marang ané pendek, berani bau. Boleh. Peminah. Oh, buta peminah. Oh, ada buta wicara. Ané madan buta wicara. Ulah awak dia ngomong. Oh, ulah awak. Ulah awak dia ngomong. Ini di dalam zaman reformasi cara ini. Oh, ané madan sinambat. Catur buta, eh? Ah, dia nak buta netra, sing mantap sing ningalin. Nah, Pak, kita nak camur. No, no, kuat lah, barang ngomong. Ah, camur, kita camur. Nak milah ngalkak bang aliang ubat. Apa? Milah aliang ubat. Milah aliang ubat penyakit kayak itu. Harus camur. Hah? Penyakit mata, pijat-pijat. Penyakit mata camur. Makanya bangun ubat. Apa bangun ubat? Ah, apa tuh adanya? Pak, insto. Ah, insto. Di sini ada utang, ah, tenang. Saya masih anu, dak, obat alami. Oh, obat alami. Secara usada Bali, ya? Ah, cara usada Bali, ya nyonyo, ah, tenang. Iya, nak, iya, nak Bali boleh ya nyonyo, nak mata boleh kadele ya nyonyo. Oh, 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 mara bango, bapak obat aji ya nyonyo, dak, sedang, mata. Sedang. Bapak. Kuliah ya nyonyo, sedang. Mujarab. Mujarab. Ah. Wih. Tepuk, tepuk, ya. Tepuk. Ah. Perjani sedang. Perjani sedang. Ah. Tepuk. Nyonyo. Jenang. Ya, nak gua, bang apa nyonyo jenang, eh? Ah. Ya, tepuk, ya, Mas. Perjani tepuk. Ah, jani orang nak mau tepuk, ya, ini, ya. Wah. Hah? Ada sama nyamul, yuk. Ah. Makepuk. Makepuk. Ngiling, ya, itu warung anu, ha. Jani murah. Yuk, itu dan subuh. Mati kan awang, eh, Bang. Eh? Cek, cek. Oh, oh, baru kita mau nyama. Baru utusannya nang pidan. Ih, pidan apa nak pemilu masih makepuk. Oh, pidan apa, barang, eh? Jani ben, pasal akan makepuk. Yang bos sisa-sisa makepuk, pidan apa? Sisa-sisa perang, pidan. Oh. Perang, perang. Oh, perang. Perang ada. Ah, perang, ya. Oh, kok perang, eh? Oh. Nu hidup. Nu hidup. Ya, perang, nu hidup. Nu hidup. Dadi saksi sejarah. Oh, ya, perang dadi saksi sejarah. Oh, nami dang orang ini. Ya. Nyak, siapa itu? Nyak, nyak. Berarti ini sisa-sisa sejarah pidan hidup nih. Ah, ané mati, ané mati, kawan ki. Ané mati, ya? Ané mati itu ada pahlawan. Pahlawan, ya? Pahlawan. Pahlawan. Pah tuh. Pah tuh. Oh, bagian. Bagian. Lawan. Lawan, ya? Hah? Mati. Musuh. Musuh. Oh. Bagian musuh bangun punya mati, pahlawan. Yén mati pahlawan, yén idup veteran. Sing aja mati pernah cangin idup. Pernah cangin jadi idup. Jani nak orang Morina jani naga idup. Kamu kok sama mungkin apa? Apa nak perang mobil? Perang mobil apa? Gaston ben orang nama apa? Ngiring itu, di Gusti Ngurah Anom. Gusti Ngurah Anom. Jak aku lakar begini. Lakar ngelanin bumi Klungkung. Contoh sekarang orang tua seperti ini, pang sing ngelan kena padi kan, kae. Lah, ya. Cutine, cutine kan tanah. Sekonen te apa mau guna, tapi jelema dosane mati. Oh. Kamu tidak. Ye, bisi muni dah. Tenang. Ada petapan di Punan Biu. Petapan di Punan Biu. Oh, ya, iya, petapan di sekonen yang mau buah sing lakar mati. Oh. Kan kebo, kan kebo. Kebo kan. Ha. Cakap. Sedang. Weh, sedang ini. Ye. Weh. Iya, bela gede. Nah. Demi gede. Yén sebut nyenang banyak, kabarang menika aman gitu. Pun si penyakit stroke main. Om, ya. Hah? Om, ya, ya. Jadi kapan sih itu? Nggih, tinggal mati nyamin, ya. Nggih. Dengan yén orang Om Swastiastu pinaka panganjali delikang. Hah? Delikang mati situ. Oh, iya, iya, iya. Saya mau. Uniannya begini, Mas. Apa? Uniannya begini, Mas. Hah? Uniannya begini. Melang mau betul? Betul. Ini umutnya nih, ya. Iya. Umat airnya, umat air itu. Ya, itu benar. Paling enggak, ya? Hah? Paling enggak sih. Hah? Paling enggak sih. Paling jauh dari sini. Dah. Tenang. Jangan takut. Jika barang mau ngiring dani Ngurah Anom. Oh, nah. Oh. Ya, ngiring bos, bos aja, bos. Apa? Bos. Melang, bos. Bos. Potong hidung ya. Oh. Bos. Ya. Bos, punya bos. Melang, apa tau? Bos. Bos. Nyak, nyak. Harus isi produk. Iya, tadi gitu, bos. Tuh, nyak, nyak. Harus isi produk, ya. Oh, nyak, ya. Ya. Ya, mau apa? Urang, wih. Harus cang rasa bungut sih yang begitu, Pak. Ayo, jumadak di Taman Triana. Nek, kadén nasi bisa mati lontar, lontar, selama kok. Nih, di tengah nih. Medugdug pokoknya dua. Medugdug pokoknya dua. Wih, kencang sekali. Orang intelektual nih. Orang sarjana pasti itu. Oh, iya. Medugdug pokoknya dua. Betul. Apa? Menang atau? Betul. Di dua nyebarnya ini. Hah? Intelektual, ya? Oh, intelektual, boleh. Wih, intelektual. Oh. Medugdug boleh dua. Medugdug pokoknya dua. Boleh kencang. Iya. Punya aja sing galem. Tenang. Bedah. Kadéna medugdug kapal aja itu yang mesti galem. Jangan dilihat naik apa. Kirim dari keluarga dari Ngurah Anom. Mulai, mulai, mulai. Oh. Nah, modal beci jadi. Jadi, nah, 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 nah. Jadi, kayak si mana modal, ben mandi, bawa modal PKB. Hah? Modal, aku Oh, oh, ya. Jadi, modal. Jadi, modal. Kadang tuh pengen lubungnya ada das lemak, kan, sing nak. Jangan bener, tuh. Hah? Kalau update. Yay! Jangan bener. Oh. Oh. Ngiring kami. Ini musim mati, bos. Bos. Bidan. Bidan. Bidan yang ini musim mati. Murat mayit. Apa? Murat mayit. Oh, muat mayit. Ah, murat mayit, hidup kami. Ya, muat mayit lah. Ah, udah saya murat mayit. Oh, sing ada, sing ada kaya ya. Sing ada, eh. Ah, begitu? Tadi ngol apa aja? Hah? 08. Apa? 08. Apa nama? 08. Oh, ah, tuh. Mau gitu? Hah? Tadi maling ya? Tadi maling? Oh. Wih. Maling ya, ya. Tadi maling cocok maling. Punya tadi maling bukan pada Dalmas. Hah? Ulian si tadi maling mau Cina. Dalmas. Hah? Dalmas. Dalmas ya? Dalmasa. Ada. Ada, ada yang punya maling. Ulian si maling. Nih, tinggal dipikir dong. Apa? Ulian maling, yéh, aketeang, ya. Ulian maling, yéh, apa téh? Ulian maling, yéh, apa téh? Maling, yéh, apa téh? Apa téh maling, yéh? Apa téh maling, yéh? Ya, apa maling sih? Dalmas itu. Dalmas itu. Oh. Woi. Oh. Nah, ya, maling, yéh, apa téh? Hah? Ulian ada masa, ya? Ya, apa paling sih, dong? Yéh, nyonyo. Tenang. Ulian sih, itu. Ya, betul, masa. Barita ya nyonyo. Nih, rusak mata. Ya, Pak. Penyakit mata jalan betul. Pak, di sini kan di beda. Nih, dia buat di sana. Dang ini, dang ini murah kalau. Murah anu. Oh, buat dia apa, buat dia? Ah. Namanya perkudaan kan? Apa? Perkudaan. Perkudaan. Oh, cara. Perkudaan di mana? Berarti ini tukang aja masuk jalan ini, bidang. Ah. Tahu, loh. Tahu nih, nggak mati-mati, mungkin bumi bangun. Nah. Pasti melihat saya. Hah? Ya, ya. Nih, jangan, jangan. Oh, jangan. Oh. Jauh. Ayo. Ayo, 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 ayo. Sing cocok. Iya, begitu bendahara. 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 Oh, gitu. Ané hitung-hitung ampes. Hitung pes. Sing sedang. Tadi apa belanja malu, Dék? Ah, soléh, soléh, ya. Nah. Tawang ci. Ya, bendahara sing ya? Sing. Apa, nah, kamu gitu bagian seksi, nah. Jangan seksi, nah. Iya. Sekan golong tanya dari seksi. Demen ci dadi bagian seksi? Dadi seksi. Seksi apa demen ci? Seksi lingkungan hidup. Ah, ini demen ya. Seksi lingkungan hidup? Ah, betul nih, Oben, Cang. Nah. Apa seksi lingkungan hidup apa? Ah, kalau gue seksi, ini mau kita lingkungan hidup. Iya. Ajar, mantep playboy. Tuh, demen ci di kepanitiaan. Nah, bo, otak ci, bo, isi unsur-unsur negatif, porno, bo, otak ci. Iya. Kalau cang orang seksi lingkungan hidup, malah seksi lingkungan hidup, porno. Adi ci bani orang campur. Seksi lingkungan hidup. Seksi, agak, betul, ya. Ah, seksi. Seksi, seksi, ya. Nyang kan mau bunuh. Nyang, nyang, berapa mek yang sekan, berapa sekan. Ah, nah. Seksi lingkungan hidup. Seksi lingkungan hidup. Seksi. Seksi. Bisa bagian. Bagian. Ini nak sing demen jak nak seksi. Ini sing demen jak seksi. Ah, wanita juga suka pada laki-laki seksi. Betul nggak? Betul. Ah, laki-laki juga suka pada wanita seksi. Seksi. Ah, pada cara ci demen sing ci jak cewek seksi. Demen. Ya, ci sing demen, ibu lah tak ci timpal. Iya. Jangan, ci. Seksi lingkungan hidup. Seksi lingkungan hidup. Maksud cangé, kénkén ci ngidang mencintai bagaikan orang seksi. Oh, artinya kénkén nih. Begitulah kamu mencintai lingkungan hidup ini. Karena iraga hidup ini sing dadi lepas daripada lingkungan. Yo, sing dadi lepas dari lingkungan. Apa buin hidup di Bali? Apa buin hidup di Bali? Ya, mau mendasar ban lingkungan. Oh, dasar, mendasar ya. Yang sing mendasar ban lingkungan. Apa? Yang kedok rusak asik bumi Bali. Benar. Suarakan. Apa? Menolak. Menolak. Ah, untuk rusak asik. Rusak asik. Amun ngainin luung tadi. Tadi. Cang sing nawang apa luung, apa jelék kerasanya sing nawang. Iya. Nah, begitulah kira-kira. Ah, mesti begitu kira-kira. Sekan aja tuh. Ah, sekan. Ah. Sekan aja nih, cang nak ngiring. Nah, nah. Ayo. Pasti cang ayah nih ada mintonin. Wah, pasti mintonin. Sing ada lah mintonin. Masa bisa kelas kan cang? Kuliah di sing teliti masang tuh. Hah? Kuliah di sing teliti masang. Orang di Teliti. Kan ci punya masang. Hah? Ci masang di belakang. Cang masang. Ah, berarti ci mintonin cang. Masa satu grup mintonin kita? Dia orang-orang. Cang nak ngiring murah ano. Ngiring tapi murah ano. Sekonéné itu, tadone ke Jangkat Gunung. Oh, sekoné itu dari utusan dari ke Tiongkok. Kamu itu nangkil. Nangkil dong. Ke nyidah. Nyidah itu. Ah, itu di Tamanan. Di Tamanan. Di Pura Gegelang. Di Pura Gegelang. Wah, itu cang ngiring itu. Wah, ngiring, Kak. Di Pura Gegelang. Ngiring juga situ. Ada apa nih, Kak? Satu lah kira-kira. Siap, ya, siap. Nak sendiri orang. Nah, siap, siap. Dewa, dewa orang, no. Oh, sing dadi orang. Iya. Ah, sisi, sisi. Ah, sisi, sisi. Apa kita? Dewa, dewa orang, no. Dewa, dewa orang, no. Yang dot, yang Dewa Jaya itu di Payu. Dot, yang Dewa Jaya di Payu. Ah, itu satu. Itu. Patutnya nih Dewa sedurung makebuk ke muka Bukit Abah. Konsep ini makebuk ke Bukit Abah. Patutnya nih Dewa nangkil nih Dewa Prana Sakti di Bukit, di Dawan Kali. Oh, satu ini lakar ke muka Bukit Abah. Tangkil nih Dewa Prana. Itu nya nunas. Pemargi. Tangkil nih Dewa Prana Sakti. Makanya cang yakin. Yakin. Yakin lakar menang ini. Yakin menang. Menang, menang. Sekonden lakar makebuk. Sekonden lakar makebuk. Mari kita mengeningkan cipta sih. Nah. Yé. Adi, adi misi mengeningkan cipta kamu kebuk. Hah? Konden mati ya, ya. Maksud cang mengenang arwah beliau yang sudah mendahului kita. Ya. Ke Wayan Dolar. Yé. Sakit. Kita harus hormati seniman itu. Jadi, beliau sudah meninggalkan kita. Oh. Amun ci dot lakar nutug, ya silakan sih. Ada yang nutug kau. Jangan cang, nih, ci nutug, cang depan kan yang ayah. Aduh, kok, kok, cang dulu. Barang. Barang. Ini pada mana sini? Baru pakai kurang mangan tulis Sumara Purun. Semua pasukan berangkat, berangkat. Iya. Ayo, ayo. Tunas nak belajar. Déwa Ratu Agung. Dadi tan ambat-ambat. Tan ambat-ambat suka irya paidepan titiang lamunan salidan. Prasida, prasida sikian titiang. Nyak pada iriki. Ring pasraman Bukit Abang. Ngiring. Adi linggih Ida sesuunan titiang. Ida Pranda Sakti Abang. Kesah Ida dumun. Uwit manteb Bhagawanta ring jagat Semara Mula. Sané mangkin iriki kamalinggih. Yén napi sané ngawinang kawéntenan irika ring Puri Klungkung, kancit rauh. Mangkin jenek iriki ring titiang. Sasukat Ida malinggih iriki, sami. Banyak-banyak iriki sumaya. Bakti ring anggan Ida. Santukan sami daging-daging sastra agama, Ayurweda, Rigweda, Atharwaweda, Sang Hyang Caturweda, sida rakelan. Ida tansah ngicénin pamargi ring braya sané wénten ring pesisih Bukit Abah iriki, ring wewidangan jagat Dawet. Wénten pendikan Ida Pantening. Pantening ada dini di bukité. Duh pesan Pantening musah asih ané ada dini. Yasang to Pantening. Kénkén ja iraga apang nyidang nunggil kapining alam. Yén suba Pantening yasang sahananing ané ada urip dini. Sinah jagaté sida landuh. Kéto Pantening ada dini. Aduh, kawigunane ngirisin to. Ané lakar metuang sajeng tuah. Durane gelumare tuahe dodolan. Bangga munyahin. Wireh. Pendidikan itu. Yen suba metu akal, metu ngaraning pesu, wah, ngaranang munyi. Pesu suba munyine tadi karuan, ngranayang iraga ludik di pasemetonan. Kewala latihan, olah patonan. Daging-daging tuahe pang nyidang dadi gula. Do ekspor. Sangkala gula Dawet ane terkenal. Mula nyidang ngangkat produksi dini. Ada samo. Sakanane woh-wohan sami. Pang nyidang nglimbak ka dura negara. Pang sing nganggon iraga woh-wohan ane teka uli luar. Itu pendidikan Sang Mraga Pranda. Enak, pang sing iraga bakti. Pang sing ngawang apa ada daging sastra di griya. Ampun. Pang nyidang nglimbak. Nyidang masyarakate cedak. Yen suba cerdas masyarakate, sinah SDM iraga lakar ningkat. Itu. Sangkal sumuyep pasti. Banyak-banyak sami ngiring kan pemargan itu. Nah. Apa sing kasep tangkis? Mirip iraga ngiring kan pemargan itu. Mirip suba. Antos adi. Sanda. Terus paungu titiang sampun nyanggra iriki. Om Brahmana. Angob-angob titiang magenang swabawa duwé jaran. Waduh, sesuunan titiang. Kemé panggih titiang sampun adat busana druwé. Luwih Sang Hyang Wraspati. Bali Caraka Tua, Caraka. Titiang, titiang, parekan druwé. Men kéngkén dadi cening tumbén tangkil ring ajeng bapa. Baik. Titiang nembé tangkil wénten pacang pasang titiang ring tubuh tangkil. Menapa kal tunasang? Yukti iriki ring titiang tangkil. Sané dumun irika Semarapura. Aku boga, boga, pariboga sampun katur. Kéwanten sané mangkin dados mriki, mriki. Rereh wetahé sané sepi. Ya. Adil bapa jeg nadak sara cening nangkil, adil bapa ngaturang puput panumpek landep. Ya sampun, yén tumpek landep jero mangku sami sampun mamargi. Eno penanda nyenane, jeg ngaku-ngaku, man, ngaku nang besik. Sampun, sampun wénten punika. Nggih. Ya. Kula bapa ada dini di Bukit Abah, di tetesan cening. Nggih, Pak. Nggih, Gusti. Mami kanggo terus yukti. Aduh, ya. Oh, kumpul licur aku sira Rama ya Paku. Iya, iya. Ana bapa kaya mangkin marikanang Bukit Awas. Saja nyencara atur ing jenenge. Yén nanging ditu di jagat Semarapura, sukananing mulih-mulih bakal kinum saja bapa ring angga sariran bapa. Yukti makweh, wénten paican Ida Déwa Agung irika, Ratu. Tiwala tusing jeda kotaman kamu dadi perakana kang jeneng. Oh, boya sapunika tetujon druwé ya. Iya, penasih, wa putih, awak, asar, dan kota, wa makanan. Ai, iya. Yén bapa dadi perakana, Sang Hyang Catur Wéda sing arta prana neka taman. Pamargan singgih prana gumanti Sang Hyang Catur Wéda. Ya. Dadi rasa cara jani ada bapa di Bukit Amas sing kéné. Inggih. Yén nu ditu di jagat Semarapura, di ramé bapa marasa sepi, di sepi bapa marasa sepi. Yéning ring jero kutha Semarapura, ramé gumanti. Kéwanten yun luwih sepi sapunika. Bener. Ya. Di astanada dini bapa di Bukit Amas, tanpa seraya kanti kéwala, para watek buron isin bukit itu pinaka kanti bapa. Iriki maprakanti sareng saking wana tetep. Bener. Apa buin yén dot cening Ningalin ané madan kalah, ningalin ané madan kilah, jadi. Oh, sapunapi punika, sapunapi? Patut, patut uling peteng jeneng. Boya ja uling ané madan kalah, Singgané madan kalang, mula uling petengé. Oh, yén jaga ngrereh terang kalang punika, saking genahé sané peteng. Oh. Apa buin cara jani bapa gegelaran menati Brahmana? Patut nyujur ané madan wana barata biak suka sanyasi. Iriki, iriki polih Ratu Pranda. Ring daging pangabdi druwé pacang nyujur biksuka punika. Patut nyujur wana barata tetep. Benar, benar, ya, benar. Boya ja bapa nampi sang suécan Ida Sang Raka Dwagung. Tusing, kan, ini. Inggih, yukti kadi maos, danar dotan kamu, pidon dotan jasa sapunika. Saja, saja. Panjene cara jani di Bukit Tawang. Yan sira madadi brahmana, patut, patut yan bapa nawang ané madan munyin kedis, munyin wateking kurang, munyin angin katekaning pajalan gedé ané patut. Nah, pamargin, pamargin ring wénten ring jagaté puniki. Iriki kenyang Palungguh Pranda. Ring Bukit Tawang. Apa buin yén raga? Yén cara bapa nepasin ané madan pajalan, nipatang ané madan padéwasan. Duh, pinaka seraya kadi, duh, pinaka sida manjani mawon. Daging punika yén nepasin padéwasan punika, Ratu. Pang sing ulah-ulah cara bapa dadi brahmana, pang sing ulah kala. Pacang ngutus kala kéto sedaya mangda nyelekin. Yén alit né madan pajalan, aduh, pada bapa ngiasang guminé, tiasa nata di Bukit Tawang. Kéto patuh kan bapa ngiasang ané madan kan. Yukti patut kan pamargan. Duh, duh, né sing kena kan bapa buka jani. Pandang kayun-kayuné darah. Luk. Ati-atian bina kayen sida kayu mangkin panicara. Puniki dados ingsun-ingsun druwéné mapiayunan. Ora. Sapasira, sapasira menawi wénten. Sapasira menawi. Oh, Sang Cahya Mangunan. Saking ngendi, saking ngendi pakanira kaula? Oh, Sang Kaula. Matur, matur, Déwa, saking endi, uli dija, Déwa, tangkil. Angkadi ampun apa-apa sija karyan. Apa wiréh pada bebuah macam tangkil ring Ida Pranda? Déwa mangkana. Wakulun Sang Dwijawara mengan. Mami kang lugra titiang Ratu, Palungguh Pranda. Iya, iya, jadi pemarang datangnya karena siksa. Maka ngaran Ngurah Anom saking Puri Pemecutan. Mangda Palungguh Pranda sakti. Titiang niki, boya ja nénten tios wantah Ngurah Anom mawit saking Puri Pemecutan. Risa dinane mangkin pepareng natan iya kana sisal pinaka duta. Sira dewa Prabu andi kandang Puri Semarapura. Sapa tangkil titiangé puniki? Wantah pinaka duta, pinaka utusan saking Ida, Ida Agung ring Puri Semarapura. Mangda sida Ibu Lun, panjindan sira Sang Brahmana, matulah maulid, mari kanang Puri Semarapura. Gumanti panglungsur titiangé ring Ratu Palungguh Pranda. Wantah mangda prasida ngiring matulak wali mrika ka Puri Semarapura. Yan mangkana kanti pangabdin sira Ngurah Anom, kang kadiang punapa usinge Pranda? Yan kadi sapunika panglungsur titiangé, punapi, punapi Ratu Palungguh Pranda? Oh! jagat Semarapura. Oh, matur sira lawan Déwa Prabu parikanan jagat Semarapura. Sing aturang ring Ida Déwa Agung di Puri Klungkung. Iya, iya, teki sira Karakan Satyaka, oh, Tulakwanti parikanan jagat Semarapura. Sudah, bapa sing pacang mawali ka Puri Klungkung. Wus mangkana kadina. Wah! Wah, liut! Sang Maha Yati Pranda Sakti Abah inganika. Aduh, Palungguh Pranda Sakti Abah, Ratu. Satepung piper datang ya karena siksa kadiring sira Sang Maha. Atepung makepang nénten wénten singsal. Kadi pangandikan Ratu Palungguh Pranda. Yén mangkéné, Brahmana Cuti arannya. Yén asapunika kadi ling Palungguh Pranda, wantah Brahmana Cuti yén kadi Palungguh Pranda. Luwih kadi tinibing geni anggo sariran sira Brahmana Sakyapa. Mangering luwih satura sira. Murah kana pamecutan. Eh, murah, murah kana pamecutan, yo. Apa jamu? Apa orang itu? Itu wani-wani mapawarah sira Brahmana Sakyapa. Codé, codé. Wah, lawah, yo orang bapa cacat. Brahmana cacat gitu. Iwala langkana waktu malu sira lawan sira Brahmana. Adi ngapa-ngapa, Déwa bani ngorang gitu. Iwala renggenakana kaya mangkin soja sira Brahmana Sakyapa. Jani bani ngorang munyin bapa ni lah. Iya sira Brahmana Sakyapa, munati Brahmana. Nah, yén bapa dadi Brahmana kang kawang cening. Catur wana kang kilar parikanan ngejepati. Sing lepas ring daging catur wana ada gelaran bapa ni, ragan bapa ni. Kagelaran ikang Brahmana. Yén bapa maraga Brahmana. Bakti lawan sira Sang Hyang Catur Weda. Sang Hyang Catur Weda gelaran bapa. Yan kagelaran ikang Ksatria. Yéning Ksatria kagelaran bapa. Bakti lupati sira Brahmana Sakti Abah lawan sira Sang Hyang Catur Weda. Tansah bapa pramabéla ring linggih Ida Sang Hyang Catur Weda. Kagelaran Wisya. Yéning Wisya kagelaran bapa. Sira ngrastiti kang pandekara jagat raya, lamah kana sida mulihaken kertaraharja tirta yusi. Masih tiang jagat, pang ngotuang rahayu, pang Ida rahayu aja. Kagelaran ikang Sudra. Nah, yén Sudra jani. Nyat pada sira Brahmana Sakti Abah lawan sira Sang Hyang Catur. Bapa sing lepas, memekul nyeraka ring Ida Sang Hyang. Yén mangkéné menawa ring endi, ring endi jodian sira Brahmana Sakti. Yén kéto dicén, dicén cacat bapa. Ora kena. Wus mangan-mangan Brahmana. Ayo. Brahmana Sakti Abah. Aduh, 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 aduh. Kasama kena yaya niki murah ana pamajutan. Aksamang minangkan titiang kali mangkin. Mapitutur kelawan sira Sang Mahayati. Kadi muda titiang icén pitutur ring Ratu Palungguh Pranda. Mapan sira guna sampun pauruka. Sira Brahmana Sakti Abah pinaka Sang Maraga Catur Weda. Sampun yén titiang sauninga ring pamargin Palungguh Pranda ngambekang Sang Catur Weda sinanggeh. Kaya? Hah? Minaka anu malibia. Minaka lali Ratu Palungguh Pranda. Ring sasana sira Sang Maraga Brahmana Bhagawanta marikanang puri Semarapura. Sapunapi sapatutnyané angambekang Sang Pandita, sapatutné irika ring puri Semarapura masikian. Mapan ana ucap ring sira Sang Hyang Aji Saraswati. Wénten kocaping ingkang sastra kabaos. Yan wiku dahara kalawan sira, panindén sira Sang Maraga sira Betara Singasari anak puri Semarapura, huru-hara kang jagat raya. Yén ada tan kadampingin ada para wiku, hara-hara ikang jagat kabaos. Yén wiku tanpa nata, lumpuh ikang panegara. Ring dija sesanan sira Sang Bagawan? Dija sesanan Ratu Payungga Pranda kadi mangkin. Luih kadi kedah titi bengane pakuatian pacara-cara sira Brahmana Satya. Ngorah anu pamecutan kamu. Ngorah, ngorah anu pamecutan yo. Aku pitutur sira lawan Sang Maparakan Catur Weda. Wéh, lawak bani mapitutur kapining Prakayan Catur Weda. Kéwala rengenakena kaya mangkin saja sira Brahmana Satya. Dadi dingeh. Kénkén pendikan Bapa Brahmana Satya apa? Menawa tuminget ritatkala perang Bharatayuda. Inget iki wong di perang Bharatayuda. Bagawan Drona. Sang Hyang Kripa. Watekaning sira Bagawan Bisma pinaka sira wonten di Brahmana. Ida Bagawan Drona, Sang Kresna, Bagawan Bisma. Oh, dadi sinangga sanyatri. Kéwala sira Sang Brahmana pangamakaken kegelaran ksatria parikanang Kurukshetra. Jani ida ané ngamakang kegelaran ksatria di Kurukshetra. Mangkana juga sira Brahmana Satya Makaya. Ida masih Brahmana Satya Makaya, jani. Ana mati-mati, yanana ripu umenging parikanang pasaman bukit apa. Kula maksud bapa mati-mati, ya ada sastra ada bani. Yén kéné secara lawang-lawang sing nyata. Jika masih tidak jelas. Harus konfrontasi. Aduh, ya. Iya, iya, sama kan luwih kadi letu kaya mati. Ora ulih dija mirip dot pintonan Brahmana Satya. Ulih malu, ulih duri jalaran-jalaran pamisi kena kurang jadi. Nah, dot bakal mapinton tapi nang bawa jani-jani lautnya. Wéh. Mapan sira murah anu. Ksatria mau tamu. Ya, ya, niki panugrahan sira Sang Hyang Siwa. Pangrangsebakan ikang. Wong kesana. Ngenon ulih gumi pamecuté mai ka Bukit Amat. Amun tuh tuh bisa murahan oleh. Ulih gumi pamecutané liwat mai. Duah amun tuh murah apa bekel. Iwala tun, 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 kayu mangkin kawisésan sira, Pak. Jani tolih, tolih apa kawisésan kamu nih? Sira kayu mangkin Brahmana. Awang, awang, awang. Anu ngalaken payu sabda ida. Oh, anu ngalaken, anu ngalaken. Bang Awang. Awang, awang, oh, oh. Awang, awang. Aduh. Pasti nyaman lu. Jangan. Lah, dipun barang nyawa. Wis, wah, aduh. Sira gegelaraken Brahmana Sakyabah. Amijil apa di tanah? Nyawang sing bengai. Wéh, né bekesaktian Ida di Bukit Abah, eh? Duh, yén sapuniki anyana kadarane. Nah, mapan Ida Sang Brahmana maraga anyana, sané mangkin. Gelarang taler anyanan duwé. Dewa semangan-mangan sira murahan. Iya. Wah, aduh, aduh, aduh. Nembe mangkin. Cening, cening Ngurah Anom pamecutan Déwa. Mapan sakananing sira rama ya bapa kaliput dening ikang Kroda. Marasa bapa kaliput dening Kroda, cara tadi. Dadi antian siksa sira Ngurah Anom. Lah, mawali sira marikanang jagat Semarapura. Lah, kema mawali Ngurah ka gumi Klungkungé. Oh, matur sira kawan Déwa Prabu. Matur Ida Déwa Agung ditu, Ngurah. Sira rama ya bapa tan tulak wali marikanang jagat Semarapura. Sudah bapa sing lakar matulak wali ka Ngurah. Mapan wenang juga sira sanak sagatra rama ya bapa menadi bakawanta marikanang jagat. Nah, ada sanak tutur bapa. To pangiring Ida dadi Bagawanta ditu di Puri Klungkung. Mangkana, mangkana. Nah, itu yang Ngurah aturang ring Ida Déwa Agung. Riwus mangkana. Kagio. Sang Brahmana Satyabhama. Kéwala aksama yayat inggih Ngurah Anom kaya mangkin. Yaning sang mangkana. Enak. Lalu muka marikanang pasraman Bukit. Durus pasalekan singgih prana ring pasraman dumun. Oh, yan tunian samangkana yan mawali sira Brahmana. Singgih. Ayo. Baik, titiang. Harapanku kita makan. Ya. Ya, mangké nak pada pepareng kelawan sira sang nata ané kanang Semarapura. Ngelaris, terus. Titiang pacang ngiring payung. Titiang ngiring coba ini. Ayo. Ngurah Anom pamecutan. Ngurah, Ngurah Anom pamecutan, Déwa. Kéwala, sira ing ulun sampun paweruh ri ketatuaning Aditya. Ati jumenawang ke pejalan Ngurah, ya. Ri sampun jaya ikang Brahmana nglawan sira Brahmana Satya. Apa Ngurah molihang di payudan? Anu, mangké lengangkena sida sabdan sira Déwa Agung Jati. Jajadi pirengang sabdan ajiné kapinang Ngurah. Ri sakitane mangké kita pinaka pamajek ané kanang Désa Dawan. Patut Ngurah jani dadi pajek dini di jagat Dawan. Oh, sagelar sira Ngurah Anom. Oh, Ngurah, mapesengan Ngurah Anom. Ri sadinane mangké agelar kita Kiai Agung Lanang Dawan. Nah, wit saking jani Ngurah mapupusan Kiai Agung Lanang Dawan. Makanya, wah, kita tuan tinggal. Penonton yang berbahagia, demikian tadi Ida Pedanda Sakti Abah telah berlalu dari pandangan kita semua. Ide cerita dari pementasan siang ini.